أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله أما بعد. Tuan-tuan dan puan yang saya hormati, lagi dikasihi Allah sekalian, Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Tuan-tuan dan puan, kita masih lagi berbicara tentang doa dan zikir yang dibaca oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam ketika mana rukuk, yang mana doa-doa ini yang kadang-kadang kita mungkin tak perasan, mungkin jarang kita baca, tetapi dia warid dan dia thabit secara sahih, kuat riwayatnya, bahkan maknanya sangat baik. Seperti yang telah kita kongsikan sebelum ini, mungkin yang kemarin kita kongsi, tuan-tuan dan puan, agak panjang sedikit. Allahumma laka raka'tu wa bika amantu wa laka aslamtu Anta Rabbi khasha'a laka sam'i wa basari wa mukhi wa azmi wa asabi wa mastaqallat bihi qadamayya lillahi rabbil alamin. Mungkin agak panjang, tetapi maknanya mendalam. Kali ini tuan-tuan dan puan, kita jumpa pula ada sepotong riwayat hadis yang sahih yang diriwayatkan oleh Imam Muslim, doa yang dibaca oleh Nabi SAW pada ketika rukuk, tapi doa dia pendek sahaja. Subuhun Qudusun Rabbul Malaikati Warruh. Pendek, beberapa rangkap kalimah. Subuhun Qudusun Rabbul Malaikati Warruh. Tuan-tuan dan puan, lafaz doa ini mungkin saya rasa menjadi satu zikir yang sebahagian kita biasa baca, seperti mana dalam suasana kita solat tarawih di bulan Ramadan. Kadang-kadang di banyak tempat kita baca Subuhun Qudusun Rabbuna wa Rabbul Malaikati Warruh. Tapi rupanya kita jumpa riwayat ini ada dicatatkan oleh Imam Muslim dalam riwayat yang sahih, dia dibaca oleh Nabi SAW dalam solat ketika waktu rukuk. Apa makna zikir ini? Dia pendek saja. Ketika rukuk, ketika kita benar-benar tundukkan diri kita dan kita seolah merehatkan badan kita, rongga-rongga tulang kita, ketika itu dalam keadaan yang tenang, dan kita menyebutkan dengan penuh keyakinan subuhun, satu kalimah yang sebenarnya jarang mungkin kita sebut. Kita biasa sebut sabbaha, tetapi subuh satu kata terbitan lain daripada kalimah sabbaha, subuh, yang jarang kita guna, tetapi bila diguna hanya untuk Allah Subhanahu wa taala. Kalau kita bertasbih pun kita kata subhanallah, maha suci Allah. Sebab itu sebahagian para ulama syuruh hadis mengatakan maksud kalimah subuh. Kalimah subuh ni, tuan-tuan dan puan, dia dalam bahasa Arabnya, wazan kalimah subuh ini dia panggil wazan sighah mubalaghah. Maknanya suatu yang menunjukkan pada klimaks yang melampau, yang terbanyak. Kalau kita kata kita nak puji Allah, bila kita kata subuh, maknanya pujian yang amat besar. Tapi kita ingat, kemarin dulu kita dah pernah berkongsi juga, tuan-tuan dan puan, tentang makna tasbih. Apa dia maksud sebenar kalimah tasbih? Kita kata para ulama syuruh hadis, tanzihullah, maknanya kita membersih, kita menyucikan Allah Subhanahu wa taala dengan segala penyucian yang paling bersih. Maknanya kita menidakkan bagi Allah segala sifat yang tidak baik. Di sini bila kita kata subuh, sebahagian para ulama yang mensyarahkan hadis mengatakan maksudnya kalimah subuh ni membawa maksud allazi yunazzihu an kulli su'. Maknanya yang benar-benar terpelihara dari segala apapun kejahatan yang tidak baik. Subuh, itulah dia zat Allah Subhanahu wa taala yang maha suci, sesuci-sucinya, setinggi-tingginya daripada segala yang kita mungkin andaikan yang kurang sempurna, yang tidak baik, yang tidak lengkap dan sebagainya. Qudus, ditambah lagi subuhun qudus. Kata sebahagian para ulama syuruh hadis, qudus bermakna al-mubarak. Ada mengatakan maknanya at-tahir. Qudus, sehingga orang Melayu kita pun dalam kitab-kitab lama kita baca, tuan-tuan dan puan, tak ada nak diterjemahkan kalimah kudus tu dengan bahasa Melayu sehingga ditulis kudus juga. Bila disebut kudus, kita pun faham maknanya suatu yang begitu murni, suatu yang begitu bersih, lahir daripada sesuatu yang baik benar-benar dalam jiwa kita.
Begitulah bila kita kata Qudus maknanya mubarak, kata para ulama syuruh hadis. Maksudnya pujian yang penuh dengan keberkatan, yang penuh dengan penyucian at-tahir kepada Allah Subhanahu wa taala. Dalam keadaan kita tunduk, subuhun qudusun rabbul malaikati waruh. Maknanya kita tunduk dan kita sebut pujian yang kita menyucikan Allah dari segala yang tidak baik, dan kita mengagungkan keberkatan nama sifat-sifat Allah yang hebat, yang penuh dengan kemuliaan itu tadi. Allah Subhanahu wa taala sebagai Rabbul Malaikah, Tuhan sekalian para malaikat, waruh, dan juga roh setiap nyawa. Maknanya kita tunduk, kita benar-benar serah diri, dan kita rasa betul-betul bahawa Allah Subhanahu wa taala yang sangat berkuasa, bukan sahaja kepada kita tetapi kepada malaikat-malaikat, makhluk yang hebat yang kita sebut al-muqarrabin, makhluk-makhluk yang begitu besar di sisi Allah Subhanahu wa taala. Jadi bila kita rukuk, walaupun kita baca ringkas subuhun qudusun rabbul malaikati waruh, kita rasa dalam jiwa kita betapa kita benar-benar tunduk kepada Allah Subhanahu wa taala yang bersifat sangat-sangat bersih, sangat-sangat suci dari segala yang tidak baik, kelemahan dan kekurangan, yang memiliki dan berkuasa atas segala makhluk, termasuk segala malaikat dan juga segala roh yang ada pada makhluk yang lain. Mudah-mudahan dengan ketundukan yang seperti itu, tambah lagi rasa kemanisan dalam solat kita. Amin ya rabbal alamin. Aqulu qawli hadza, astaghfirullahal azim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.